Мэҥэ Хаҥалас улууһугар призывниктар күннэригэр сөп түбэһиннэрэн призывной хамыыһыйа күһүҥҥү ыҥырыы үлэтин түмүктээтэ. Бу күн улууска сокуоннай саастарын туолан эт-хаан өттүнэн сиппит-хоппут уопсайа 44 ыччат Россия армиятыгар сулууспалыы аттаннылар. Сааскы ыҥырыыга биоһун ыччат баран улуустааҕы байыаннай комиссариат сыллааҕы үлэтин былаанын толорон иһэр. Билиҥҥи үйэ ыччата армияҕа баран сулууспалааһыны, инники олохторун санаан, үчүгэй үөрэҕи баһылыырга, хамнастаах үлэни буларга төһүү буолар диэн өйдөбүллээх. Призывниктары улуус дьаһалтатыттан эҕэрдэлээн уолаттар этэҥҥэ сулууспалаан кэлэллэригэр баҕа санааларын тириэртилэр. Призывниктар буоллаҕына армияҕа бэлэмнэрэ сылтан сыл аайы тупсан иһэр. Снежный барс соревнованиета сыл аайы буолар. Онно кыттыбыт уолаттар бараллар. Кадетскай класска үөрэммит уолаттар армия бараллар. Уонна даҕаны ОБЖ туоҕунан предметин иһинэн основа военной службы диэни үөрэҕи ааспыт уолаттар, пятидневные сборы ааспыт уолаттар бараллар. Ол иһин буоллаҕына армияҕа бэлэмнээх уолаттар бараллар. Спорт өттүтүгэр ити государство болҕомтону уурбутун кэннэ эмиэ эт-хаан өттүнэн эмиэ армия бэлэм уолаттар баран эрэллэр.